لا يملكون إلا حناجر صبحت تنادي بالحرية. فحاصرهم كل شيء. حمص، أصوات من البياضة. بعيدا عن الجهود والمحاولات المتكررة لفرض عقوبات على النظام السوري من خلال مجلس الأمن. الله أكبر، الله أكبر. حلب في قلب العاصفة، اشتباكات داخلها وقوات النظام تقصفها من الخارج. معارك عنيفة شهدتها أحياء الصاخور ومساكن هنانو وصلاح الدين. وعدد قتلى اليوم يصل إلى 100، بعضهم في دمشق. Kurê min, ey şehîdê min, rast e dilê min li ser te dişewite. Lê ez serbilind im ku xwîna te jî kete nav kaniya xwîna Meşûq û Mişel û zarokê Sînema Amûdê. Û ez bawer im ku gelê min li Qamişlo, li Efrîn û Serê Kaniyê, li Kobanê riya te bişopînin. Heya welatê me rizgar bibe. Heya welatê me rizgar bibe. Li Sûriya şoreş e, şoreşa azadî. Millet hem şiyar bû, Ereb û hem Kurdî. Em bûne bira bêkîn û dubendî, yekêtî û hevbendî. Lê derayê talan e, lê hema serhildan e, lê Amûdê lêdan e, lê hema serhildan e. الشعب السوري ما بينزل، يعشق الحرية، كرد وسريان واشور، فداك سوريا. نحن اليزيدية سنة شيعية، وحدتنا سوريا. عاشت حمص العادية، حول ودوم الأبية، بدنا نحرر سوريا بدمائنا الزكية. Kurê min, bibêje ji Selaheddînê Eyûbî re, ji Brahîm Henano re, we çi qasî kar û xebat ji bo wan kir, we welatê wan rêzgar kir ji Silîbiyan. Lê îro keda we winda dikin û dixwazin dîsa dîroka qirêj vegerînin û inkara me bikin. Û inkara me bikin. You Bashar children killer, you have to go away. For all Syrian people to be coward no way. We never forget Holy Martyr Gombe. Everybody say go away. Don't lie to us, don't betray. You will be out anyway. We will. Over.